Milica Stojanović, fenomenalni pisac, pišemo fenomeni. U skladu sa tim, želim da vam pročitam svoju novu pesmu koja se ne nalazi u zbirci Hleba i cigara, koju možete kupiti ovde, koja možda i nije pesma, koju pišem od 1. novembra, od 3. maja, od 5. oktobra i koju sam završila pre 2 dana. Za vašu decu. Vi, truli jahači na bledunjavo zelenim konjima, koje slede slepi i bezumni botovi iz hada, vama je data moć svih prethodnih jahača da ubijate ratom, glađu, bolešću i divljim zverima. Od kuće do kuće, od vrata do vrata, vi izbezubljeni predvodnici zapečaćenih poruka, masovne ubice, ubice dece, duševni bolesnici, zločinci, manijaci i bludnici iz 6. poglavlja, što sa okrvavljenim uzdama jašete urlajući: takve stvari se dešavaju, ne možemo da utičemo. Vi imate pravo da uništavate živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima i interese partije stavljate ispred interesa države. Vi, sejači smrti, vi žeteoci decenija tuđih života. Ali to je mala cena, glava je mala cena. Vama kojima nije dozvoljeno da podnosite ostavke, vama se od topota žvalavih konja gase semafori, obrušavaju nadstrešnice, padaju helikopteri, kosama u pobelelim pesnicama ruši sve pred sobom. Brže, jače, više, brže, jače, bolje. Vaša zemlja je pijaca, tezga sa paradajzom, sve za 50 dinara, 3+1 gratis. Vi dileri, trgovci organima i rasprodavači vazduha, vi truli tumori i metastaze svih bolesti ovog naroda. A kroz šta smo sve prošli, najbolje znate vi. Vi koji obrćete kocke i igrate jamb po trgovima, vi beli, vi riđi, vi vrani brisači istorije, što sa vagom u ruci mereći hranu oduzimate za vas i vašu decu. Vama su naša deca vlasništvo države pred kojom izvodite zveri, isukate mačeve, propinjete konje, ne bili ste pred pojilima vašim krvlju žedni nasitili narednih 60 godina. To su teške priče, mnogo teške priče. Vi, poslati zbog onih koji su ćutali i vi koji ćutite, decu svoju ranite parizerima i jajima, pa ih takve meljite u ćevape i dajte kerovima, ne bili u njihovim čeljustima kao svinje skičali. Jer ko je ćutao? Ko je ikad ćutao? Pa palite sveće i izjavljite jedni drugima saučešće, nek nariču cece i jece iz dana žalosti da ne izlazite, da hitna pomoć ovog puta nema puno posla, dok se pale požari, ruše mostovi, plafoni padaju na vas i vašu decu, jer moju ste odavno pobili u vašim ratovima, satrali pesticidima i osiromašenim uranijumima, ugušili spaljenim gumama u visokim pećima, da niko nije pisnuo. Zato sve mora da stane, jer svetina kulja, to ti kaže ova rulja.